Democratic Theocracy kan Mamawh Ziak tu Reverend Dr. Zaichhawna Hlawndo Chiar tu lal ro puyi kan thu pui ne na in hlat vak lovin kan rama party politics kal dik lo dan te kalo ziak to a tuna kan rama ro rel na kan siam dan fu lo wangin kan zonun zemoi le Christian na te chu ra be in na oma ro rel na khol chalo kan siam tlat awangin thil chalo li ra her chhuak emoti mai turin kan buai zota ani ber mai kan politics kaldan chalo hian engkim hi a chalo zong in a ngong vek ti mai turani Mizoram Pol NGO YMA MHEP le MZ pishwai tu in thlanthling hian chu party politics shi chalo le ten tak mai chu kan kai ta zela sum manga thu nei na hlo chwa tum kan pungtual tual ni in alang middle vek a shwai chuan khwar khuruma atladonang mathaya bung som panga chang som pali TLL suan asoi angkha kan changzo ta mai em ni le chu wang chuan politics sa har tharna kan chana hun tak mewani politics thiang hlim lo kan nei tlata wangin mipui kan thiang hlim theilo politics thiang hlim lo kan nei awangin ro rel na po thiang hlim theilo kan ram ro rel na kan siam dan hi thak dang lam hlok anga ya tuna democracy party politics manga kan kalpui hi theocratic manga kan thak hlok angai politics siam tharna political transformation hi kan habak le ti tu rom chun chu anita chu politics siam tharna chu engtin nge lo thlen theyang engtin nge party politics chu kan peita kang ti kan soidon ani kan thupui democratic theocracy kan Mamawh ti hi kan ram politics siam tharna tura ra bithar kan ra nge tura ka mu chu ani democratic ti chu mo phurna in tuklang siam le sarkar na emo ro rel na le thu nei na mi puite do dana siam ti poina soi theyang chu mi pui manga sarkar na ro rel na le thu nei na chel tu siam le kalpui chu democratic kan ti chu ani mi puin ro an rel ti na nilovin an ai o a ro rel tu ran thlang chin theocracy ti chu pathian thum hanga ro rel na pathian tharau thiang hlima ro rel na pathian du danang chawa ro rel na ti te poina soifia theyang tuna khovel ram ro rel na sarkar na zong hi theocracy kan soyang chuani lo theocracy sarkar hi kan rama po alading ngai lo theocracy yang deu chu pathian thoko ramangin politics kan khel pathian tho chu athu main party politics zong hian an soide uveka ataka pathian le athu anga ro rel na chu tu manan la kalpui lo kan rama sarkar na thar loading tur chu ama pathian lalna ani to don ti hi ka don dan chu ani a mishing lalna ni to lovin lalber iswa krista ro rel na turani chu ro rel na alo pian dan tur chu democratic theocracy mangin ani yang democratic ani na chan chu mi puite du thlanna manga din turani wangani ama puro ko nga hne na hlamanga lalpan lo puan lokang khan kan ram kan nam min shwai tu turin lalpa pathian cha mi puin kan thlang to don ani tuna kan vote thak dan chu mani masial na ril rupu in mani ta na hlok na be sein vote kan thak de uvek ti mai turani party chan bi kemo kan du sak bi kha thlanlin kan tum chin democratic theocracy manga ro rel na chu lalpa pathian in leya hian din atuma chu alal ram sarkar chu pathian in nam thante a davida lal ram adin tur tho bible a kan hu marka bung som pakhat chang kwa le chang som ama kan lalpa iswa krista po khan wana londonin he alal ram din tur hi angai poimo awangin a hlo thlin ngei na turatan ilal ram lo thleng ro se idu zong wana anti angin leyamin ti ro se tia lo chong chai turin min cha ani kha matha yabung ruk chang kwa he democratic theocracy system hi zofa ti ta na mi khwal lo kan ti theyang caution loadinga caution shwai tu upa tur chu mi puin vote mangin kan thlanga chu in thana chuan a thlang tu in a thlan tur chu chong chai na in ngai twa chin kan thlan tur ti khanan mani ta nan campaign rem lo lalpa chhia hlo na thok tur lalpa thu angze la thok tur te kan thlang chin kan thlan chwa te khan chong chai chungin uluk takin rowan rela pathian chi chungin engkim ama thu le du dan angarin omle thiang hlima kalpui an tum chin political party system hanga kan ram ro rel tu kan thandan le an ro rel dan nen chwana in person da yani kan rama party sarkar hanga ro rel na peya sarkar na siam thar emo siam chat chu du lo kan om love
tuna party politics system hi chu a thalo ani ti po kan hailo hetianga kan kalzel chuan kan zonun zemoi le christian na him lova ram le nam adam don lo ti po kan sia ama ero chu engtin nge party politics chu kan pai thayang party tel lowin engtin nge india ram hnoya ro rel na thar chu kan din thayang ti hi zo na poimo tak chu ani lalpan ipiana rama missionary turin kir to ro tia min sha tir khan alal ram ro rel na asyam dan tur chiang takin min sha tira chu democratic theocracy manga din turani alal ram sarkar na chya hlo na thok tura arwat asyak thi te zong turin min sha tira chuanga miruat le thlan te chuan lalpa tan bo man hunga mi puin party candidate vota party sarkar siam du to lovin chu pathian ram sarkar PLRS bom huna chuan an votang chung ami than le rat te mang chuan sarkar na chulal pana siamang chu ro rel na chuan ama chulal ber ani dona wangin mishing lalna emo do dan mang ro rel arem ve don lo alal rama chuan remna in topin ta ya nei don lo wangin ep to poll opposition te omarem ve don lovani matha ya bung ruk chang somthum pathuma kan hu ang khan alal ram le afel na chu da poimo ber ani to dona pathian tharau thiang hlim shwaina hnoya ro rel na thiang hlim kan nei to donani he pathian lal ram sarkar PLRS loading tour ka don hi kum som chuang kan ramdung le wanga kan aw to a chu pathian lal ram loadin na tur chuan kum sang hi som pariat le sang hi som hi pathum MLA in thana thanem ngai takin pathian lal ram chitu in lalpan lalpa tan bom kan lo hung to ani kha engkim tan hunra to om ti zia gang khan party sarkar paya democratic theocracy manga pathian lal ram sarkar PLRS kan din hun ala om don chu sarkar na nge mai chu ding di hlipin kan thira kan ngak me kani chu pathian e nama du dan ang taka sarkar na adin tur pathian lal ram chu anai to ti chia in party politics ten om tak ban sana hunta lalpa lal ram sarkar tan in ti thiang hlimila kan tong trai chan na i bo zui ze lang u